L'été s'impose et contraint toute âme au bonheur. André Gide, Journal, 1943. On dirait l'été. Quelque chose de l'été. Quelque chose de vif, quelque chose de brut, quelque chose de cru. Quelque chose qui vient transpercer d'un seul coup, et dans un alignement parfait, l'homme, le ciel et la terre. Peut-être cette même façon urgente d'habiter la lumière et de traverser l'instant. C'est pourquoi elles marchent ensemble toutes les deux dans le soleil. Dans le soleil, précisément, et non pas à côté ou en dessous. Ce n'est pas qu'une question de nuance, encore moins une affaire de mots. C'est une fièvre, un rythme, un désir, une larme vite essuyée. Beau ça, triste. Elle marche dans le soleil parce que c'est avant tout une traversée. Voilà, c'est ça, une lente traversée des apparences. C'est-à-dire à la fois un effort et une direction. On cherche à se précipiter dans l'été en espérant que ce sera mieux. Toujours mieux. Autrement mieux. Mais savons-nous vraiment où l'été se cache ? Il nous reste encore à l'amadouer, le capturer, l'attraper doucement sans risquer de dévaster ses ailes. Mais est-ce seulement possible, ou même souhaitable ? Nos doigts sont si souvent tachés de la poudre de nos rêves. Alors mieux, oui, ça l'est quelquefois, c'est vrai. Pour peu qu'il fasse beau, pour peu qu'il fasse chaud, pour peu aussi que la course des heures, des minutes et des secondes ralentisse, au point de nous faire croire à notre propre immortalité. Pour peu que le monde et son cortège de catastrophes et de mauvaises nouvelles s'arrêtent là, précisément aux avant-postes de l'été. Elles connaissent le tracé de ces frontières invisibles, de ces mystérieuses barricades. Et les preuves sont là, bien sûr, accablantes, aveuglantes. Elles n'ont qu'à chercher autour d'elles les innombrables brisées du jour. Toutes ces peaux mortes. Ce sont d'abord des reflets, des éblouissements, des incendies muets dont nos yeux ravivent les braises plus sûrement que le vent. Des feux d'artifice silencieux dont les couleurs explosent douloureusement à chaque mouvement de tête. Mais ce sont aussi, pour peu qu'on les remarque, les gerçures de la terre, les cicatrices de la soif, le pétillement assourdissant des insectes, l'air épais au goût de cendre, et la dureté, la cruauté même de ce bleu au-dessus de leur tête, étalé à pleines pattes comme au couteau. Car l'été, ce sont aussi des brûlures que l'on prend pour des caresses, à moins que ce ne soit l'inverse. Des charniers d'ombre aussi, qu'une étincelle un peu plus vive que les autres achève de consumer sans un bruit, mais qui renaîtront encore et encore, sur nos visages et sous nos pas, dans les mots que l'on emploie, les mirages qui ne sont pas les nôtres. On dit que l'été ne connaît pas d'ombre, mais c'est faux, entièrement faux. L'ombre est là, toujours là. Elle revendique et revendiquera toujours à l'été ses territoires, comme ses fosses communes. C'est comme ça. Et à mesure qu'elles avancent, à mesure qu'elles entrent progressivement dans l'été, dans ce quelque chose de l'été qui leur échappe encore, elles sentent pousser en elles une belle impatience, dont il ne restera au final que peu de choses. Des petits riens. Car c'est aussi cela l'été, la grande cérémonie de l'oubli, le sacre de l'éphémère. Car, contrairement au printemps qui se réinvente, à l'hiver qui se recueille, et à l'automne qui se questionne, l'été, lui, se nourrit toujours de première fois,
comme l'amour et la mort. C'est pourquoi il y a de la solitude derrière tout cela. Une immense solitude. Et de cela aussi, il faudra parler. Un jour peut-être, oui, mais pas un jour d'été. Car, pour l'instant, la vie remet patiemment ses compteurs à zéro. Elle efface ses ardoises. Elle suspend ses dettes. Elle reporte ses créances. Tout est pour le mieux. La roue tourne, inlassablement, sur son axe fatigué, passant d'un présent à un autre, d'une amnésie à une autre, d'une vérité à une autre, sans que l'on remarque la supercherie. L'illusion est parfaite. Car durant l'été, l'aube ne ressemble jamais tant qu'à un crépuscule. Tout se mélange, tout se confond, tout se renverse. Le jour et la nuit pactisent, tout simplement. Alors, on dirait l'été. Oui, vraiment. Mais c'est peut-être pire que cela. Juste une insouciance dont nous ne voulons pas et que l'on nous impose, pourtant, à marche forcée.